Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Insan Kamil, saya sekarang berada di kawasan Waduk Jatiluhur, tepatnya di Resort View Lake, Purwakarta. Sahabat Insan Kamil, kita sebagai manusia terkadang hilaf dengan kesibukan-kesibukan duniawi kita. Kita senantiasa fokus kepada pekerjaan kita sehari-hari, sehingga tenaga kita, waktu kita, pikiran kita, dalam waktu yang panjang seharian, kita fokuskan untuk menyelesaikan pekerjaan-pekerjaan kita. Itu tidak menjadi masalah karena sebagai manusia tentunya kita harus bermuamalat, berinteraksi, saling memberikan kemanfaatan satu dengan yang lainnya. Namun, ada satu hal penting dalam kehidupan kita. Jikalau kita senang kepada sesuatu, jikalau kita menginginkan sesuatu, kita sebagai manusia senantiasa membicarakannya, senantiasa mendengarkannya. Maka ada hal penting yang harus kita bicarakan, yang harus kita dengarkan, yang harus kita pikirkan setiap hari. Apa itu? Yakni kita harus membicarakan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita harus mendengarkan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap hari, telinga kita mendengarkan tentang kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap hari lisan kita menyampaikan tentang kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemahahebatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di samping pembicaraan-pembicaraan yang lain, maka perkara membesarkan Allah dengan lisan kita merupakan suatu perkara yang sangat-sangat dipentingkan. Dengan kita membicarakan lagi dan lagi tentang kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun kita mengetahui bahwasanya yang menciptakan alam semesta ini adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang menciptakan segala sesuatu yang ada di bumi ini adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun, jika hal tersebut jarang kita bicarakan, jika hal tersebut jarang kita dengarkan, maka otomatis jarang kita pikirkan, dan tentunya hati kita pun tidak merasakan tentang kebesaran dan kehebatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dengan sering-sering kita membicarakan lagi dan lagi, setiap hari, setiap waktu, dengan teratur, maka pikiran kita, lisan kita, telinga kita akan terbiasa dengan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan kata-kata yang memahahebatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan jika tidak kita lakukan, telinga kita tidak mendengar kemahahebatan Allah, lisan kita tidak mengucapkan kebesaran Allah, maka kita akan merindukan. Kenapa? Karena kita setiap hari membicarakan dan mendengarkan, memikirkan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di waduk ini kita lihat hamparan air yang demikian luas. Ini adalah salah satu manifestasi dari kemahahebatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana dengan air ini? Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kemanfaatan kepada kita manusia, kepada tumbuh-tumbuhan yang ada, dan juga kepada hewan-hewan. Air ini kita pergunakan untuk membersihkan diri kita. Air ini kita pergunakan untuk minum. Air ini kita pergunakan untuk memasak makanan. Air ini dimanfaatkan oleh tumbuh-tumbuhan sehingga tumbuh-tumbuhan bisa tumbuh dengan subur. Pohon-pohon akan lebat, rindang, dan berbuah berkat ada airnya air ini. Ini adalah karunia yang sangat besar yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita, dan di hadapan kita saat ini terhampar begitu banyaknya air yang ada di sini. Begitu luasnya yang adanya air di sini. Ini adalah salah satu betapa besarnya karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita dengan memberikan nikmat berupa air ini. Air tanpa air ini, maka tidak akan bisa makhluk hidup bertahan untuk survive. Dia akan punah. Jika tidak ada air, tanah-tanah akan kering kerontang. Kemudian tumbuh-tumbuhan yang ada di atasnya lambat laun akan kering dan hancur. Binatang-binatang tidak bisa minum. Sapi, pemakan, tumbuh-tumbuhan akan kehilangan makanannya. Dan semuanya akan punah. Dan karena ekosistem ini adalah keterkaitan satu dengan yang lain, maka kita pun akan terkena dampaknya. Dengan air ini,
air yang mengalir dari ketinggian kepada tempat yang rendah, kemudian bersatu di lautan luas, dan di lautan luas tersebut air dibersihkan. Air-air yang sudah kita pergunakan untuk bersuci, mencuci, dan lain sebagainya, mengalir ke sungai, dan bersatu di laut, dan dibersihkan kembali. Dan air tersebut diembunkan, menguap ke langit, berkumpul menjadi awan mendung, dan dihembuskan lagi ke muka bumi, yakni kepada tempat-tempat ketinggian, seperti pegunungan. Dan dari pegunungan tersebut turunlah hujan. Gunung tersebut dengan tumbuh-tumbuhan yang subur menyimpan cadangan air yang diperlukan untuk kita manusia. Sirkulasi air ini dari mulai turun awan mendung, jatuh ke pegunungan, jatuh ke daratan di tempat kita bermukim, kemudian kita manfaatkan, sebagian meresap ke tanah, dan sebagian mengalir di sungai akan kembali ke lautan lepas. Dan akan ada siklus seperti itu. Siapakah yang memberikan tadbir seperti itu? Siapakah yang menjadikan air ini begitu teratur perputarannya? Dari langit, jatuh ke bumi, ke laut, dan ditarik lagi ke langit. Ini adalah skema yang terus-menerus berlangsung sepanjang waktu, sepanjang bumi ini ada. Tentunya, ini adalah bukan karena kita, tapi ini adalah karena kemahebatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu, perdengarkanlah kehebatan Allah Subhanahu wa Ta'ala dimanapun kita berada. Perdengarkanlah kemahagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala dimanapun kita berada. Gunung-gunung terhampar sebagai tonggak-tonggak paku bumi, sehingga bumi tidak berguncang. Begitu indah, begitu harmoni. Tidak ada yang cacat dengan ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sahabat insan kamil, apakah hati kita tidak tersentuh? Apakah mata kita buta melihat kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala? Melihat keindahan alam raya ini yang diberikannya kepada kita manusia. Untuk itu, marilah kita bersyukur. Kita pergunakan hidup kita dengan sebenar-benarnya agar hidup kita punya makna, dan tentunya kenikmatan alam raya ini menjadi surga kita di muka bumi ini sebelum kita mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala di akhirat nanti. Demikian sahabat insan kamil dari Waduk Jatiluhur, Purwakarta, Resort Lakeview. Saya menyampaikan jazakumullah khair atas subscribe-nya, share, like, dan komen, dan terus menyimak video-video ini untuk memberikan kemanfaatan bersama. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.